Rusli menyebutkan Bawaslu melakukan pengawasan terkait tahapan pemilu yang saat ini memasuki proses kualifikasi administrasi bagi bacalek agar sesuai aturan. Dalam sosialisasi tersebut pun dijelaskan terkait akan menjadi sajian informasi kami selanjutnya dengan informasi selengkapnya saat lagi tetaplah bersama kami di sekitar. Politeknik Kesejahteraan Sosial atau Poltekkes Bandung yang merupakan perguruan tinggi di bawah Kementerian Sosial Republik Indonesia menerima mahasiswa baru tahun akademik 2023-2024 untuk program sarjana terapan. Pendaftarannya dapat dilakukan secara online melalui sistem PMD Poltekkes Bandung. Sistem ini dapat diakses melalui website www.poltekkes.ac.id. Untuk informasi lebih lengkap hubungi Humas Poltekkes Bandung 022 250 4838. Enak banget orang. Soalnya itu remaja emang ada purga nih.